yavuta ndi gasi. Okay, chimachitika nchokuti gasi imachitika due to indigestion. Zimene zikutanthauza kuti zakudya sizinagaidwe mokwanira. The moment you eat, fermentation will occur. The fermentation yo ndi imene imapanga no produce gas. Gas yo ndamene amativutisa. So, here are the tips amene angakuthandizeni ndi vuto la gas limenelo. Number 1, mix garlic and ginger ndi madzi otentha, warm water. Not hot but warm water, and you should drink that one. Zima pang'ono zimathandizaso. Number 2, eat more slowly. Pang'ono kudya more slowly. Osati kudya ngati muli pa mpikisano. Inuyo asipana chani. God have mercy upon us. So eat more slowly. Yeah. Ndeti kamati eat more slowly tikutanthauza kuti zakudya zicha mukayika mkamwa mutafune ndithu kwa nthawi yayitali at least, not kungoyika basi. Boss! Phew! Kapita? Yeah. Kumano mutafune at least mwina ka 20 times, not less than that. Mwayamba kutafuna ndithu kutafuna for a moment. Yeah. Number 3, whenever you feel like you want kuti mpite ku toilet, chonde osapanga postpone, osachedwesa pita nthawi yomweyo. Osachedwesa because mukachedwesa it will increase the accumulation of magasi aja mupite ku toilet. Kama mukapanga produce magasi okhaokha is fine, but what we want is you should feel relieved. Number 4, whenever you are eating, mwina mukudya meal kandi sima kandi ndi lunch kandi dinner, at least by the time you are eating mazi aja osamwa kwambiri, because whenever you take more water mazi aja amakasungunula acid watu. Tufuna acid ndio amene amapanga digest zakudya. Ndiye no osamwa mazi kwambiri. You can just take small sips. Mukamadya zokudya zoti mina zofuna mazi. Koma ngati if you don't need water then it's fine. You can just eat, then you wait 30 minutes. After 30 minutes, that's when you can drink makapu ka awiri kandi imodzi. That's fine. That's fine. At least that's fine. Komano osamwa mazi kwambiri nthawi imene yoti mukudya. Number 5, muchepese zakudya zimene zimapanga produce gas. Zakudya ngati nyemba, kabichi, anyezi, then it's ndi ma drinks enaso. Amene timati ma carbonated drinks like Fanta and energy drink. Yeah, zonsezo zoti zimapanga produce gas. Zimene zozo muchepese. Komano if you love eating beans, then I would prefer kuti nyembazo muzidenge muviyike madzi. Muzinyike madzi for the whole night. Then the next day wamene no muziphikeno. Osaphikira madzi amene mwaviyikira. Madzi amene mwaviyikirawo mutaye mutenge madzena muziphike. You can also use carrot kuti muphikire limodzi. Mutenga kapisi ka carrot kaja muyika munyemba kuzibwatusira limodzi. Zimakhala sobwino. Pomalizira, minimize zankaka, zakudya zankaka ngati yogurt ndi zinazo, because nkaka umapangisaso gasi kwambiri. Komaso muziyeseraso kuyenda tuma exercise, at least kumangoyenda for zimene zimathandiza kuti ma bubbles a gas aja they should be eliminated mwa easy kwambiri. Mukamwa mazi whenever you are drinking water, please mazi aja kumamwa pang'ono tima sips pang'ono. Please try as much as possible kuti mazi aja muzimwa pang'ono for yokuti paliso probability yokuti mumatha kumwera limodzi ndi mpweya. So you have to take small sips. Ngati ma video awa akusangalasani komanso ma tips awa akusangalasani, onesani love, subscribe, or you can follow me, or you can just like, okungopanga comment kama atumizana kungopanga share. Chimene chocho ndikuti mwandilemekeza kwambiri. Zikomo kwambiri.